Picnic ni kiphilwi tongma jora malkhung khungnwi dada sida thutulaima bai sak dukhu mankha malkhung bisingo tongnai khorok chibani slai kwbang borok. Koktwma saimankha Khumulwngni picnic chabaiwi Sunamurani phaising kiphilwi tongma jora Churilam Chichurimai amchaio sokpaikheno Max tei Swift malkhung dadak sidak thutulaima bai sak dukhu mankha malkhung bisingo tongnai khorok chibani slai kwbang borok. Yagulo sak dukhu mannairokno Bishalgarh bwkhaste sakamnogo twlang thangjakha aroni Aguli GB sakamnokni trauma center o refer khlaijakmani koktwma. Lahar patimung patimani yagulo Max malkhung chaloknai patima thaini kharjak. Malkhung chaloknai sititwino o lahar patimung pati rwo hwnwi salaikha sak dukhu mannairokni nok nukhungni bororok. কি হয়েছে ঘটনা? ওরা আমরা পিকনিক, কুলুমের থেকে পিকনিক করে আইতাছি, বাড়ি যেতে গেছিলাম, হঠাৎই লিডার এসে অ্যাক্সিডেন্ট। কোথায় যাচ্ছিলেন আপনারা? বাড়ি, চুনামুড়া বাড়িতে। আচ্ছা, মানে কিভাবে অ্যাক্সিডেন্টটা হলো? আপনি তো গাড়িতে ছিলেন, কি দেখলেন আপনি? কি দেখি, আমরা তো শয়তানি করতেছি, কথা কইতেছি। কতজন ছিলেন গাড়িতে? ও, বাচ্চা গুলো 13 জন মতো আছে। 13, 13। এক পরিবারের সবাই? হ্যাঁ, এই তো আমার দেওর, দেওর বউ, কাকু, কাকুর বউ, এমন। কজন ব্যথা পাইছে? ব্যথা পাইছে দুইজন, বেশি মনে পাইছে, আর বাচ্চারা একটু ব্যথা পাইছে বারোটাও। আপনারা কি পিকনিকে গেছিলেন? হ্যাঁ। কোন জায়গা থেকে গেছিলেন? কুল্লু। মানে কি গাড়ির সাথে সংঘর্ষ হলো? আমি ভাই কিচ্ছু দেখছি না, কি গাড়ি টাড়ি লোক আমি সামনে দিয়ে যাইছি। কোন জায়গায় হয়েছে এটা? চেঁচিমাই, চেঁচিমাই, চেঁচিমাই। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.